Let's do the Papa Prince 10 seconds breathing exercise. COVID check ni. Ay man siling sa mga experts, labi na sa mga medical experts. In 10 seconds, so sulod sa 10 seconds, ma-inhale ka. Mabalaan mo na kung imo nga lungs healthy. No, kung wala ka ginahapo. Kung wala ka, hindi ka pag-ubuhon. Kung wala ka sang nabatsagan nga kapinot sang dughan. Etc. etc. So, ready na ka mo? Gantak mo sang time. Dahil kayo mahigop ko na sang kape ko. Ready na ka mo? Okay, ladies and gentlemen, let's do the Papa Prince breathing exercise. Inhale. Exhale. How do you feel right now? How do you feel? Text me. Sige na. Ang DJ na hindi gwapo. Hindi gwapo. Hindi pa ako gwapo. Kahit na di matalino. Hindi pa ako matalino. Sa'y may puso. Siya pa rin ay I'm just here to listen. A heart that listens and a heart that cares. Give me 5 minutes of your time. Ano man po ang pinagdadaanan niyo. hindi May mga problema nga hindi ito pwede isugid sa aton nga ginikanan, sa aton nga best friend. magulang. Basta Ang pinaka-safe lang gid na masugiran ang hindi mo kilala. kakatiwala. Why ka kilalahay? I don't even know you. Hindi gwapo. That's why your secrets are safe with me. Kahit na di So matalino. you can start calling me na. Basta siya'y may puso. Pwede ka mo tawag sa akin. The number is 09 20 793-2542 0920-793-2542 Kahit or 0906-062-6943. OMG! Thank God it's Friday. This is the day that the Lord has made. Let us all rejoice and be glad in it. My most favorite day of the week is Friday because boss, day off ko na. I deserve a long weekend rest. Ano man mag-practical balay lunes sa Biyernes mo lang. So Friday. Hi Joy, how are you Joy? Kamusta ka? Okay naman. Hindi ka okay? Hindi pa minsar mo pa? May problema ka Joy? Oo, How may old? problema ako. So, How old are you? Pilay edad mo? 18? Promise, may problema ka ha? Oo. May load ka? May load? Pasabi, why ko load subong mo? Joke lang. Pwede ka ano anay, ka A? Isa lang ka A? E? I? I, O? O, Ay ka namin kay Joy ka very good na. Ka namin sa iya mag-A kayo Oo, ka very good sa iya mag-A Sabi ka laba nga Ay ka namin Very good. Sige, ikaw ba, Papa Prince? Pwede ka pa utwas? Papa Prince, pwede ka pa utwan? Joy! Talk to Papa. What's your problem? Talk to Papa. Ano to? Nang Papa Prince, ex ko bala. Kaya may ex ko nga lesbian. Ex ko mga lesbian. Ba, dugay na ka mo? Dugay na ka mo ni nga wala? Oo, Papa Prince, dugay naman. Tapos? Tapos, ginatumboy ako. Sige, lesbian mo kundi tomboy? Hindi, joke lang. Oh, when you say tomboy, daw ginasukmaya sa imo tanan, no? Oo, ginasukma. Yung bala Papa Prince na ginbuligan niya ko sa pagtuon. Pagtuon ko bala Papa Prince. So, ginuligan niya gidman ka?
ginahambalan niya ko kung hindi ko natungod sa iya, hindi ko kuno ka eskwela. Pero ano ginman, ginbuligan na ginman ka. Oo, pero akon man tutanan ano Papa Prince, akon man tutanan gasto, siya lang galing ga process. Oo. What do you mean siya ang process? Ano Papa Prince? Ano ginamin mo siya ang process? Ano siya ho? Ng picture? Ano? Alam nga process, balas ng ano, papilis para maka-eskwela ko. Pero ginapadalaan ko man siya. Ay, really? Tayo subong yung Oo, may boyfriend tapos- ka na? May boyfriend ka na subong? Wala. Nang wala, Papa Prince. And then, ano pagid? Tapos pinapanglap tayo bla sa iban, bla Papa Prince nga amo na, hindi tungod sa iya, hindi ko ka-eskwela. Tapos, damo ginapanglap tayo Papa Prince. Masyado ka affected, hindi naman? Umbot Papa Prince. Kaya pagka-break up namon Papa Prince, amo na dayon din ano ya. Amol na dayon ang ginasukmaya sa imo. Oo, tapos, except the Papa Prince, ang migaya pa kay Papa Prince, chat, So, daw nga. chat sa So nga, paano mo ninabalaan tanan-tanan? How did you know? Paano mo ninabalaan nga mga mo nga klase ka mga istorya about si imo? kay may kapanugid man sa akon Papa Prince, ang pakaisa yung Papa Prince bala, Oo. Pakaisaya lalaki, babae. lalaki. Hindi may interest sa imong pakaisaya. Ang pakaisaya na bis. Sakto ka no, ang pakaisa ka diskarte sa imo no. Tama hindi? Ayun, yes or Nang no? naluyag sa Papa Prince. Okay, amo na. So gusto yan naman pakisa. Because you know what? Human nature sa isa ka tawo. Meron kita stages of grief. If my memory serves me right. I'm sorry I don't have time nga mag-open na sa computer mag-research eh. Kay ang stages of grief ni Elizabeth Kubler-Ross, EKR. First is denial. So, ang imo na nga lesbian, LGBTQ nga X, in denial pa na siya. Hindi na mabaton kung ano ang natabo sa inyo. Hindi na mabaton nga nagbulagay na kamo. Okay? Every relationship would undergo that kind of stages sa ilang nga kaugalingon. Tanan nga mga relasyon nga nagbulaganay sa primero, hindi gina nila mabaton. That's what you call in denial pa sila. Okay. Kaduha nga punto ni Papa Prince, tanawon taman kay base ang inang lalaki nga according man sa imong gadiskarte sa imo, base bala nga ginasugid dala na sa imo tanan-tanan para may ara kamo nga point of conversation, para may istoryahan kamo. Do kalain nga mo na klase ka mga lalaki, do inagi na klase ka I'm sorry to say the word okay, bawiong ko na lang. Hindi lang ako maghambang inagi. I'm sorry. Sorry. Amo na nga klase ka lalaki daw katalawit na nga style. No, ang punto bala nga daw chismoso, intrigero, bala nga klase ka diskarte, bala nga kung ano ang ginapanugid sa imo nga malain, amo man nga ginapalapos siya sa imo para maistoryahan lang kamo. Ba mga amo na nga klase ka mga lalaki sa mga girls nga mga diskarte sa inyo. Magamo na gani mga klase ka lalaki nga may pagka-intrigero, nga may pagka-chismoso, ex na dayon. Walay na dayon dapat. No. Kay man inang mga palapostorya para may istoryahan lang kamo. Damo na mga lalaki nga mga muna. Amo na nga klase ka mga lalaki ang wala na sang ginatawag nga prinsipyo. No? Inabala nga there are those men nga para may istoryahan lang kamo, madiskarte sa imo, istoryahan lang kamo, himuon niya, istorya ka buhi isang iya nga kilala, istorya ka ba? Boss, mo ni si Irish niya, mo ni nga klase ka ba, bla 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 bla. No? Ang tawag na kalalaki nga na intrigero para makuha lang atensyon mo. Istoryahon niya ka parte sa isa ka tao para makuha yang imong atsimpo, ang imong atensyon. Ti ikaw yaya, nami ka manoy tud ka mo na amo na munto. Namian ka man yung mga istorya. Those kind of guys are wala na sila backbone, no? Toxic na. Amo niyo, whether you like it or not, especially ipaintindi ko si imo sa breakup, bulagana nevertheless kung ano man da LGBTQ ba na girl boy bakla tomboy,
bitter ginaya, may ara gid nga stages nga bitter pa na. Ang ex mo, give it to him or give it to her. Kung bitter siya, hayaan mo munang magpaka-bitter siya. Gets mo? Papa Prince. And Kaya no, Papa may Prince. hambal gina sila. Ako na blakag may aragin na sa you will always be a traidora, kontrabida in somebody's story. Gets mo? Ha? Papa Kamo nga Prince. mga gamamate, labi na gid sa mga kabi break pa lang or bisan hindi man gani break bisan sa isa ka sa grupo hay lang nga storyahanay. You will always be the kontrabida in someone's story. Ano to nga mahal mo kina? Ano to pagid? Kay ano, Papa Prince. So, wala pa sa ka-move on. Oh, okay. So you give it to him. You give it to him. Kung wala pa siya ka-move on, pabay siya. Tay, Ginailabtan niya kamuwi. Wala niya na ginahilabtan. Wala niya na ginahilabtan. Kung ginasiraan niya ka, siling ko gani, liwaton ko, explain ko si mo, wala yan na ginahilabtan ang imo nga kabuhi. Bitter lang siya. Kung ginasiraan niya ka, because hindi ya pa na mabaton. Siling ko gani, gina-explain ko gani si mo, bago lang, di ba, wala kang kapamate, nga ara pa nasa sa ginatawag nga in denial stage, hindi ya pa na mabaton ng kamatuoran, nga wala na kamo, ha? Away ko yung mo sa istorya, ara na sa EKR Elizabeth Kebler-Ross nga stages of grief. Okay? So, ang problema amo niho, ang problema mo niyo, may mga intrigero, bukalain na, kalain na klase ka mga lalaki. Damo ko kilala mo na, inang mga lalaki, yung mga intrigero, liwaton ko, intrigero. Inang mga sip-sip. Nagapanugid sa imo. Di ba ang kapanugid na sa imo, siling mo gani kaginag, kadiskarte? Di ba? So anong ginimo ya? Ginasugid yan ako ang mga ginapangambal sang iya nga pakaisa na sa imo para makuha yang imo nga buot. Sige, ikaw interesado ka naman niya. Sige, interesado ka man niya. Sige, ano itong isugid sa ako? Text mo dayon sa ako. Kung may sugid sang malain sa ako na. No, that's very toxic na. Siling ko gani, ang amo na ang klase ka mga lalaki nga insakto lang manugid-sugid, insakto lang magpasip-sip, mga intrigero ang klase ka lalaki. Why na pulos? Wala na sila sang ginatawag nga backbone. Wala na sila sang ginatawag nga prinsipyo. Damo sa amo ng klase ka mga lalaki, may kilalagan ko muna. Tay, gusto mo ng klase ka lalaki ang kapanguluyag sa imo? Gusto mo ng klase ka lalaki ang gadiskarte sa imo? Hindi? Hindi. Okay, sobra pa sa sungad nila, sungad sa babae, no? Chismusa? Di ba na? Papa Prince. Gapalapad na, ba? Sakto gina. Gapalapad papel. Na. Hindi lang sa imo. May mga amo na lalaki, gapalapad papel. Pati sa ulubrahan, damo na. Oo, nablang manugid-sugid para maglapad papelya sa, sa boss. Te, gusto mo na ng klase ka lalaki? Kanobyo sa ulihe? Hindi, Papa Prince. Okay. Gakapiktuhan ka, it's because may mga tao nga mga toxic sa palibot mo. Ano imuon mo? You tell the guy, kung sino man nga gadiskarte sa imo, hambali siya, pwede ka man kadiskarte sa akon kung gusto mo nga hindi mo pag ipalapos sa akon ang mga negative nga istorya. Because ipaintindi ko gani sa imo, you will always be the villain, kontrabida, traidora sa istorya sa iban nga tao. Gets mo? Matoxic ka lang na kay kung ano na nga mga istorya naman sa ex mo. Ipalapos yan naman sa imo sang lalaking kadiskarte nga na. Hambali ang lalaking nga na. Indiskartihin na lang ko bala kung gusto mo pangaluyagi ko nga wala ka gapang guba sang iban nga tao. Kaya ang guwaya bala mo kung ano? Bala mo kung ano ang guwaya na, hindi na ang imo nga lesbian nga ex ang gaguba sa imo, ang gaguba na ang ina nga lalaki nga na. Siling ko gani, ihatag na ang, kung bitter ang imo nga ex, kung denial, ihatag sa iya because time will come maka-move on man sa. Anong guwaya subong? Sino hindi maka-move on? Ikaw, kay man nga kadamo, may ara intrigero, may ara nga palapad papel sa imong palibot. Kintihan mo, ha? Papa Prince. Ay, salamat kung maintindihan mo. Diba? Lockdown ng mga tao na toxic, hindi pagsapaka. Himuon mo man nga lockdown sa kagkag
Kagsa din ko gani, mga amo ning klase ka tao, intrigiro, chismoso na. Do kalain sang lalaking amo na. Dibla? Dibla? Diskarte lang sa blangin sakto bala. Diskarte lang sa pangaluyag sa imo sa insaktong hindi niya kinanglan imo nga topic ang kabuhi sa iban nga tawo. Para may maistoryahan lang kamo sa text, para may istoryahan lang kamo sa chat. Hindi pag imuon nga topic ang imo nga ex. Kung ano man ang ginapanghambal sa imo nga ex pati sa imo nga negative, it's because hindi pa siya ka-move on. It's because bitter pa siya. It's because ara pa siya sa in denial. Sa labala na Papa Prince, somehow it's wrong but give him time ang imo nga ex to heal. Hindi pag-entertainara, hindi pagsapaka, eventually maka-move on na siya. Ikaw yan mas gakapiktuhan subong, hindi ang imo nga ex. Tandaan mo na because of that guy, ang lalaki nga na. It's a different thing naman yan. Malay naman ang tinuro sa istorya na ito. Kung ang lalaki nga na, wala gadiskarte sa imo. Galing nga nagkambal, kagadiskarte sa imo. Gets? So ang problema, you know what, kung taon mo sa insakto, ang problema hindi pati sa ex mo. Ang problema pati sa lalaki nga nagapalapos sa istorya about sa ex mo. And ikaw ya, gina-self-absorb mo, kaka-toxic pa matsyag mo. After all, entitled to ya, may rason to yung mga bitter ang ex mo nga lesbian kay nagbulagay ka mo. Gets? Sino nakigbulag? Siya o kung ikaw? Ako pa see? Kaya ginainto ako. Whatever, kung ano man dang ginahinto, that's past. Kung baga ang punto is, may rason siya. Kung ikaw nakigbulag, bitter pa siya, so give him that bitterness nga gusto ya. Ikaw ya, Tapos Papa Prince, ang nubya bala ya subong Papa Prince. Tanawa bla. Ang guwata nagchismosa na ta. Hindi Papa Prince, kay gas chat sa akong Papa Prince nga bay ako no Papa Prince, samba ko no kang iya nga niga ko no Papa Prince nga lesbian bala ang ex ko. Nga makipagbalikan sa kuno, bisan sekreto lang ko no. So ginahin mo yun na lang na nga topic man nila. Basta may may kursunada man guro mo ang iyang besi mo. So diri na ta sa sa ginatawag ba lang imo on ta sa nga hindi ta na pagpadugayon pa kumbaga sa kalayo samtang temprano pa palungon ta na. Di ba la? Damage control measure. Di ba paano ka gani magpalong sang kalayo? Paano ka gani magpatay sang kalayo? Kung ara ka sa grass fire nga ginatawag, kung wala sang sa forest fire nga ginatawag, di ba ginimo na nila ginakutkutan na nila ang duta, ginawaslik nila pakadto sa circle na para hindi maglapta ang kalayo, di ba? Kay kung duta na lang na hindi na maglapta ang kalayo, hindi na siya makasaylo sa iban, di ba? Amo na sila magpalong mo na lang tao ko to sa Discovery Channel. Okay? Isolate yourself from toxic people, ha? Bisan sa lalaki nga nangagadiskarte sa imo, okay? Okay, Papa Prince. Mama Chup Chup. Mama Chup Chup.